Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr min guakä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Ji̱kɛny. Ŋuɔ̱t lar ni gaat ci tɛ̈th lɔaac. Ɛn ŋuɔ̱t lar ni gaat Mathiaŋ tɛ̈th lɔaac kä lar ni gaat Ji̱kɛny diaal lar ni kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ min gua̱a̱c ci kɛn ɛ lat. Banɛ di̱t ɛmɛ banɛ liŋ. Jɛn rɔ lɛ pan cä gua̱a̱th cɛ ku jek banɛ ku nɛn mi ci gaat kä la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Nɛmɛ jɛn bi kä gua̱a̱r mi ku yɛn ɛ Mathiaŋ jɛn käda. Jɛn kä ci ti̱i̱r. Wi̱i̱da cɛ lit. Wi̱i̱da cɛ lit. Kä ki̱i̱r nɛmɛnɛ. Gua̱n ɛ liɛc ni piny muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ man. Kä mi gɔaa. Kä ŋun ni Kuoth Nhial. Rul bu yan jɛ ni Ethiopia. Canɛ kä ki̱i̱ canɛ support kɔn Nuäär kä ŋuan. Gaat kɔn ti gɔw. Kä Wi̱diɛɛr. Canɛ tuakdiɛn mɛ canɛ nyɔk a li̱eŋ. Kä gonɛ ba. Bia mal yɛn nɛy diaal tini bia kɛ mal. Ŋot ɛ lär kɔn ni gaat kɔn tɛ̈th lɔaac kɛ min gua̱a̱c ci kɛn ɛ la̱t. Ɛ la ɣöö ram kɛl kä Nuäär mi cɛ dhɔr Nuäär i̱ nyuɔ̱th mi gɔaa. Nɛmɔ yɔ ba tɛ̈th lɔaacdan kɔn gaat Nuäär diaal ciɛ duŋ ram kɛl. Banɛ tɛ̈th lɔaac mɔ banɛ la la kɔn gaat Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ko̱mɛ gua̱a̱c cɛ la lät ni jɛ kä do̱r Nuääri. Cɛ lät ni jɛ kä rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Cärkɛ mëë gua̱a̱c ci kɛn ɛ nyuɔ̱th pan. Nyuuth kä nɛɛri kɔn diaal kɔn gaat Jinub rɔ jɛn 104. Tin ciɛ nhɔk pi̱i̱n wä ba kä wër ɛ yakä. Kuɔth Nhial Pothi. Tim jɛ jɛy. In kula Nuääri di. Wun ba yɛ wun ni gum. Nuäär ba yɛ wun ni ŋɛny. Gua̱n wee a kuɛn gua̱a̱ gua̱a̱ ciɛ ma̱a̱rä kä Kuoth ca gua̱a̱ gua̱a̱. Rɛy döör mi cɔal i̱ Nuäär. Yɛn. Bia mal nɛ Kuɔth Nhial in gɔw. Cɛ ley. Ɛnu. Mi cieŋ ka̱n. Nuɛr ba yɛ wun mi gum. Nuɛr ɛ wun mi ŋɛɛny. Ee, wun Nuɛrɛ kɛ wun gɔw ɛlɔ̱ŋ. Wun Nuɛrɛ wun mi gɔaa. Tɛ̈ raan. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Kuoth wec Nuäär. Cɛ dee tuɔɔk, cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Nuäär ba yɛ wun mi bum. Nuäär ɛ wun mi ŋɛɛny. Nuäär ba yɛ wun mi. Piu, piu. Tɔk. Bia kɛ mal nɛ kuat. Ɛn a ŋa̱ran. Mi cɛn cam. Nuɛr ba yɛ wun mi bum. Nuɛr ba yɛ wun mi. Cɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn gaat Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cia cuɔ̱ŋ dhɔran ɛ bum. Nuɛr ɛ wun ɛ bum bum. Kɛ thuɔ̱k, kɛ thuɔ̱k, kɛ thuɔ̱k kä Kuoth Nhial. Nuɛr ram mi gɔaa. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi la nhɔakä kä Nuɛri. Mi Kuoth cuŋni kɛ ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛn ɣöö kɔn Nuɛri ci nɛy luŋ nɛ kɔ ti ca näk mi nɛy mal ŋal ɛ nhɔk kɛ jɛ. Nɛ kɔ ti ci li̱w ci nɛy ka bän lia̱a̱. Duŋni ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk ɛ ko̱r. Ko̱r la wa̱a̱ cukɛ ni ɛ mal. Ti diaal ɛ kɛn ɛ thuk ɛ ruac. Jɛ la lat kɛ te yɛn Juu diaal ɛn ɣöö Nuäär mi ca jiök i̱ mal ɛn bi cu riŋ ni jɛn thi̱n ɛ rɛp rɛp bɛ ɣöö cɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ cu pa̱t wi̱i̱ cikɛ li̱w. Ci nɛy nɛ kɔ dee pa̱t wi̱i̱. Kɛ ɣöö pek ci li̱w kä nɛy ɛ pek mi di̱i̱t. Pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ tɛn mam mual diaal mi ruac jɛ tämɛni na ko̱ dhɔra kä ji̱ ŋëër. Canɛ niŋ nɛ ti dhol kɛl mi ciɛ poth. Cä wee yuatdɛ kɛ kä burɛ bi kɛn nyiŋ i̱ telephone kɛn wä rɛc. Na ko̱r kɛ ja̱ŋ cɛ rialikä i̱ thilɛ cieŋ kɛl bi tɛth kɛ lɔc Nuääri. Duŋni ɣöö Kuoth cuŋni jaak cin ŋotdɛ mi gɔaa. Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ŋotdɛ mi gɔaa kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛr ŋotdɛ mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ bi Kuoth cuŋni a ka̱m dhɔr. Ba kä juuc kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Jɛn i̱ cɛ lar kä Baibol di Dee-bid ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈r run bia kɛn ɛn bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl kärɔadɛ bia ben juuc du da̱ŋ bärɔw. Cɛ lɛ diw kä cɛ lɛ diɛɛr kɛ tin ca gɔ̱r kä Baibol kɛ ti do̱raari. Ri̱c a bi bɛ thuɔ̱k bɛ ŋot kɛ mi rɛl gɔɔy rɔɔdɛ Baibol. Bi ri̱c a ben bɛ thuɔ̱k bɛ ŋot kɛ mi rɛl gɔɔy rɔɔdɛ Baibol. Baibol cɛ lar ɣöö cɛ ram mi la ca ran. Kä cɛ ram la kuany ran. Raan ɛ kuany kä Kuoth Nhial ëë cakɛ. Kä raan ɛ can kä Kuoth ëë cakɛ. Ci raan la ca ran mi jäl kɛ cukɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ruac cär kɛ jɛ kä cakɛ ni Kuoth te nhial ëë cakɛ. Kä nɛmɛ tuɔɔk. Ci raan rɔ dee kɔakä kɛ kuän. Ci raan rɔ dee kɔakä kɛ bä kuäärä bɛ jɛk. Ci raan rɔ dee kɔakä kɛ bä wec gua̱a̱n bɛ näk. Di̱t ni kɛ wec. Lar Kuoth cuŋä tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ min gua̱a̱c ci män Nuäär lɔcdiɛn yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Li̱w gaatkiɛn ɛ wär kɛnɛ cieŋ däär ŋot kɛnɛ mi liak kɛn ɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ɛn ɣöö liak gaatkiɛn biɛ wen ni Kuɔth Nhial te nhial. Kuanɛ kuääran, kuanɛ la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. General ci nɛr kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gatdä min gua̱a̱. Ɛn mama mual diaal lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdä tɛth. Kɛ general kɔ diaal kɔn gaat Kiir. Ëë Kiir, ëë Kiir, ëë gaat Kiir ɛn diaal. Ëë Kiir, ëë Kiir ni kɛɛliw. Ëë Kiir, ëë Kiir, ëë gaat Kiir kɛn diaal. Ëë Kiir, ëë Kiir ni kɛɛliw. Kuäärä ŋäc a dee ba i̱ kɛ bɛ wi̱i̱ diaal dhɔran ni Nathɛr ɛ wec mi rac kɛ jaath. Nathɛr ɛ kɛp thil ɛ wec jaali. Wec pur guɔ̱p i̱ kee bɛ wi̱i̱ diaal yɛ dhɔr a gɔaa ya sur. Jal kɔ kɛɛl kɛ gua̱a̱ŋ gan nya thul kɛ yual kɔn ciny nyɛ liɛth. Ɛ Kuoth Nhial puɔth gaat Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ gat in general. General lɔc tɛth ji̱ ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth. Cɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ cɛ lat, cɛ lat ɛ ɣöö ji̱ raan mi ca ji̱ joc. Ɛŋu di wä ruac kɛ jɛ mɔni? Kä bi ti̱k ti̱kɛ ɛ Marial Gatluak ɛ. Marial Gatluak cɛ lat ɛ ɣöö ji̱ raan mi ca ji̱ joc. Ɛŋu di wä latdä kä bi ti̱k ti̱kɛ dumi di lɛ kɔn tɛɛr ko̱r bi lɛ kɔn rial i̱ jɛ kä. Kɛ ɣöö ca ji̱ joc. Jɛn ɛn, jɛn ɛn ciɛ mari ci lɔcdä tɛɛr ca nya bur jiöt rɔ pua̱ny. Viva! Jɛn ɛn cuŋ ay nɛn ɛn ɛn. Kɛ gaat ki̱i̱rɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ jɛn cäŋ ki̱i̱rɛ nɔmɔ. Jɛn cäŋ ki̱i̱rɛ nɔmɔ ni. Jɛn cäŋ ki̱i̱rɛ nɔmɔ. A nyakä loc jɔk ciɛ mari bia dämar kulɛ guic ciɛ mari. Ay bia dämar kulɛ guic. Viva! Viva! Deputy Governor, viva! Viva! Vision 5, viva! Viva! Waya, viva! Viva! Ay man nya bur jiök lɔcdɛ tɛth. Ɛn bä lar cɛ lɔc, lɔcdɛ tɛth. Kɛ Waya. Mi tekɛ cɛ ni bar wanɛ. Kɛ Waya. Jɛn thiaŋ ki̱i̱rɛ nɔ. Jɛn kɛɛdɛ. Comrade Koor Waya du. Cɛ Waya mi cɛ dee luɔ̱ŋ Koor. Ɣöö kɔn kɛ kɔrɔ ni wen kä Division 5. Ci ji̱ wut mi dee nɛ joc, ci ji̱ wut mi dee lɔ juc. Kɔ ji̱n kiɛ nam joc ni wal yɛ ti kɔn kɛl. Yɛn ji̱ kum jɛ nuɔk, du yɛn luth Koor Col yɛ jɛn bi ji̱ yɛ kɛ kɔr. Ja̱k ja̱k pek. Koor Col yɛ wulɛ na joc. Yɛn go̱o̱r ni yo̱o̱k ɛ wut ɣali. Wut ɣali Kuɔth. Yɛ wulɛ na joc. Yi yo̱o̱k kun Kuɔth. Täm bɛ luäŋ ɛ bar. Amen, amen. Ɛn ɛ wanɛ kɔn ɛ Koor. Ram bi ta̱a̱ cä lo̱c cuk ɛ kɔn ɛ kɛ wun in do̱r mɛ bɛ jɔc. Bɛ kɔn ɛ ka bɛ ram bi ta̱a̱ thi̱n ɛ kɔn jɛ. Viva! Viva! Aywa, viva! Viva! Shukran. Ɛ jɛ ruac wut ɛmɛ gua̱a̱ la nhɔk ɛn ɛmɔni. Ci mama mual diaal ci lɔcdɛ tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la wä Kuoth Nhial la guic ɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuoth cuŋ la guic ɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ca guic ɛn i̱ duer. Ci gat i̱ jɛ lar ni wä kɔn ɛ wut mi cɔal i̱ Koor Col. Kɛnɛ nɛ kɛ diaal. Cɛ lar te nɛ cɛ dee luäŋ. Ɛ lar ni Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛnɛ gua̱a̱ndan ni ki̱i̱r. Jɛ lar tɛ̈th lɔaac ɛmɔni. Kɛ wut ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ki̱i̱r. Mi wa dhɔr nani dee wut ruɔth thi̱n dee gua̱n ɛ guic kɛ waŋ malä dɛ. Mɛ kɔn a cɔl ɔ Kuoth ɣap rɛm mi Kuoth ɣac jɛk. Ɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Thilɛ mi ci kɛn ɛ lɛl na yäŋ ɛ kɛl ɛn thiäŋ baar. Lat kɔn ɣöö mundan ca dee kam wun mi cär kɛ kɔn. Kɛn i̱ diaal ya kɔk ɛ yio̱w Koor Col giɛni. Nɛr in nhɔk ni mi̱eth. Ram kɛl i̱ kulɛ jiɔk wuɔ̱rɛ ŋɔc kɛn ni bar ciɛŋ ka̱a̱ŋ i̱ cikɛ copä ti mama mual diaal ka rɛy wi̱c ɛ cɔal i̱ Pagak ɛni. Wuɔ̱r mi kual ŋɔc ni a bar ciɛŋ ka̱a̱ŋ a gua̱a̱mɔni cu kɛn ɛ bä rɛ̈t piny mɛ wi̱c ɛmɛ mɛ cɔal loŋ i̱ cukɛ ben ɛ ba nɛ wi̱c ɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛni cikɛ ben kä. Kä ŋuɛnɛ cikɛ ben a Pagak ci ciötdɛ pa̱t wec köö ca wec ja̱a̱n thilɛ mi dee lɛ ti thi̱n. Thilɛ la tam wec ciöt wec mi te ja̱a̱ŋ rɛydɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ banɛ jɔw män ɛ gɔw ɛ ti banɛ kɛ liŋ män ti la ka̱n nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bä jɔwdiɛn bä ŋa̱l ath kɛ ɣöö kɛn ciɛ ko̱r mi di̱t tɛr. Män wec Nuɛr ba cikɛ ko̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ tɛr. Män ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ti ci jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö kɛn kɛ män. Ti wac pa̱a̱c duŋ nɛmɛ cɛ rɔ lɔ kɔn. Cikɛ jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö kɛn kɛ män ti gɔw. Kɛ ɣöö cuk ci kɛn ɛ ki̱i̱t ti ki̱i̱t kɛn kɛ gatdi. Mɛn yɛ gatdi ci bä män ɛ wuni kɛn ɛ bum kɛ mi te män kɔɔriɛn. Mɛ ci kɔn ji̱ kɛ kɔn män wuni ɛ 2025 ɛ 26 ɛmɛni ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdi nyi̱t banɛ wi̱n kɛ ciöt Kuɔth. Ca tuɔɔk kɔn manɛ kɔn mëëdan nyɛ nyak puɔ̱ny kɛn tuɔɔk kɔn. Ɛn ɣöö bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋnikɔn. Ɛmɛni gua̱nikɔn, ɛmɛni gaan manikɔn. Cu kɛn ɛ ɣɔn kɛn manikɔn diaal ɣöö bi la̱t mɔ bi kɛn ɛ la̱t. Cuŋ tuɔɔk cukɛ wi̱nɛ jɛn ɛ da̱k kɛ Ji̱kɔw kä jɛn ɛ da̱k kɛ Nathir. Jɛn pɛn kumɛ kä. Ka̱n kɛ nyɔk loc cien ma wal. Ɛmɛ walɛ kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n lät kɔn ɛ kɔn män weri ɣöö cuŋ kɔn kɛɛl kɛ gaat kɔn ɛ bum. Bi Kuoth cak la Kuoth dapä. Bi ŋot kɛ mi jälɛ kɛɛl kɛ kɔn. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil mi ci thuk. Duŋni ɣöö buar ɛmɛ mi ci kärɛ lät kärɔɔdiɛn. Cä rɔ bi wä jɔɔdiɛn. Buar mi di̱t läŋ ɛ ba kuɛn nhɔk gat garan. Ba jiö ti guut dɔɔk mi com. Ciɛ jɛn ɛmɛ näŋ ɛ dueeri ni. Ci mɛ guic yɛn ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ kual kä Burɛ Biey, cikɛ rɔ kual kä Nathɛr, cikɛ rɔ kual rɛy wec mi cual i̱ Wulaŋ, lo̱k kɛn i̱ li̱eŋ wut mi cual i̱ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Kä dee dɔlɔr dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ, dɔlɔr gat dee la tɛ̈th lɔaac. Mëëdan ɛ kuany cieŋ wä dɔlɔr cɛ ram ɛ näk. Cieŋ bikɛ ciɛ rial ɛ kɛ ɣöö tëë bi näk thil i̱ bi näk. Kä cɛ rɛ mi cɛ ram ci näk kɛ ɣöö ram mi känɛ mi jiäk. Jal wä pay pay rɛ rɛ lɛ wel. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱ dɔlɔr. Kɛ ɣöö känɛ dhɔran ken yɛ ben däk ci bä ruɔl i̱ jɛ. Ci dee ni wee matdan ɛ nɛ cɛl ɛ dɔlɔr thilɛ riɛk dɔlɔr cɛ nɛy kuth kɛ na. Ɛ täämɛ nɛ liŋ ɛ Kuaŋ Cuɔl ɛ puɔ̱ny ciɛn ɛmɛ mɛ cɛ ben ɛ. Ëë cɛ ram bi ŋuɔ̱t dee wec ba rɔ kual ben a ben thuk ɛ näk. Kuaŋ Cuɔl ɛ cieŋ kɛl bi raan kulɛ puɔc. Mi nyin ka keny raar bi raan kulɛ puɔc gua̱a̱ ŋäc Kuoth ɛ nini. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ mi ci nɛ jiäk Kuaŋ Cuɔl ɛ mi ji̱n kulɛ mec tëë kɔn ɛ tha̱a̱ny. Yɛn ɛ dee muɔɔr lo̱l gar Kuɔth kɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ gar ɣöth ma̱a̱yɛni kɛ wut ɛ cual lam bo̱thɛ yɛn gaat na cɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ca kɔ duŋdun nɛn ɛ gɔaa. Ɛ wä bi dhɔrandan bɛ da̱k ciën la tiɛ kɔran ɛ cuarɛ wä mi cia riaŋ ɛ cia dhok kɛ jɛn dhok ɛndan. I̱ ɛ dhok malä riɛm gan ma jiök riɛm gan duany gɛɛkä. Ja wi̱i̱ wi̱i̱dun kä wi̱i̱ wi̱i̱ gankun kä wi̱i̱ wi̱i̱ mɛnkun. Ran kɛ cam bi kɛn cien ɛ jɛ la liŋ i̱ cien i̱ ran ka duan. Kɔn cɛ ram mi lo̱k raan mi ci raan lät ciɛ dɔlɔ dee la la̱t tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö kumɛ cien mi cia nyɔk ɛn ɣöö ku yɛn cɛ puɔn wun mi cien kɛ yɛ kɛ ɣöö ci dual kɛ ma kui̱ liath puɔ̱n ji̱n Kuaŋ Cuɔr Alɛɛc ci dual kɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Kuɔl ɛmɛ Nyaŋɛ. Ɛ jɛn ɛ wi̱r a thil mi ni nhiamdiɛn. Kä gui̱n ni ɛ kɔn wä diaal mëëdan mëë ci la̱t i̱ ciɛ dee la̱t ji̱n Kuaŋ Cuɔl kɛ ɣöö lam ni a luɔc yɛn kä bidio ni ku tëë nhiam. Jɛ la nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö te mɛ ci bi rɔɔn tëë kɔn la Kuoth ɛ thil pek kɛ dhɔl ka nyɔk kam nhiam. Mɛ ruɔ̱n dee ɣöö guut ɔ gaat kä lan ni yɛ thuɔ̱k mɛ ruɔ̱n dee ɣöö guut ɔ. Thil pek kiɛ dee kɛk ɛ lɛp dee ni mɛ wun mi gɔaa cɛ dee lat. Kɛ do̱r ni kɛ do̱rä ci Kuoth cak wä baŋä dap ɛ la Nuäär mi tiee mi lat yɛ kä Nuäär bä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl mi tiee mi gɔaa kä Nuäär bä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl la Nuäär mi li̱w kɛ kɛ buɔth a li̱w a buɔth kɛ kɛɛl mi riäŋ kɛn a riäŋ kɛ kɛɛl. Jɛ la kɛk mi gɔaa ni cu dhɔru kɔk i̱ kööb bi kuän kulɛ jek. Cɛ ri la la lör nyɛ kiɛɛr ɛn ɣöö a gua̱a̱rɛ jɛn Salva Kiir. Ɛ gua̱a̱rɛ jɛn Salva Kiir kɛ ɣöö Salva Kiir yurɛ duelä piny lɛɛl ŋutdä a jɛ la gua̱a̱rɛ kä jɛ la tëkdä mɔ kä jɛ la kuoth ɛmɔni. Buar mi di̱i̱t ti ni bikɛ thuɔ̱kä. Bidio ni kɔn ba ka ka̱m raar kuurä burä kulɛ guic ti yɛ la̱t nyin puɔ̱ci ti yɛ la̱t. Kɛ ɣöö yɛn ca wewkun cɔrɛ yiey muɔ̱th. Yiëë ciec tini a cɔr waŋdun diaal cia riɛk in di̱t rial kin ɛ kun cia guic cieŋ a bi Kuoth Nhial a lɛp bɛ waŋdun ɛ bɛ lɛp. Bi raan a puɔ̱c kɛ bidio ni mëë cɛ lat. Nhiam wut mi cɛrɛ kɛ jɛ. Cɛn mama mual diaal kɛn i̱ tɛkɛ rɛ diaal ciek jäŋä. Wa cäŋ nya wa jiäk ɛn ɛ tɛmɛ mi la̱rä ji̱ nyamaar ɛ mëë ca lat mëë dan ɛ kuäärä ni Riɛk Macar ɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö päl yɛ kä kuay la thoŋ mi jiäk ɛni. Lɛp den mi dee Kuoth jiök gäk ɛ bɛ biɛt. Ɛ wa do̱r lat jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ja̱ŋ mi cämɛ nɛn mi bëë kä Riɛk Macar ɛ bɛ ja̱ŋkiɛn ben kui̱th. Buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ yɛn wun Nuäärä. Bi raan yuɔ̱k kui̱th ni Riɛk Macar. Bi raan cu kui̱th ni Nuäärä diaal thilɛ kɛ luɔt kä ji̱n ku ji̱ la ŋa. Kɛ ɣöö Nuäärä mi kɛ dua̱a̱r mɛ ji̱n ɛ ji̱n dua̱a̱r kɛ ɣöö ji̱n Nuäär. Nuäärä mi jiäk kɛn mɛ ji̱n bä jiäk bä kɛ ɣöö ji̱n Nuäär. Cu do̱r kueth kɛ ɣöö i̱ cɛ tekɛ riɛk wi̱i̱ rɔ kɔak kɛ kuän. Cu do̱r kueth kɛ ɣöö cɛ tekɛ riɛk wi̱i̱ rɔ kɔak kɛ kuän, kuän cɛ luɔt la thukɛ. A Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔk i̱ yɛ ciöt ran kä nhɔk i̱ yɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛn ba bä la̱r gat ɛ tɛ̈th lɔaac. Lar ni gat tɛ̈th lɔaac, gat bar cieŋ ka ŋuɔ̱t ɛmɛ lar kɛ tɛ̈th lɔaac. Gat kä mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. A du cɔr nyɔk luny jɔk. Cɔr bi nyɔk luny jɔk ɛ ciöt Kuɔth. Kuoth Nhial la ko̱r ɛ kɛth ɛ kä bɛ kä lɔ moc mi rom kɛ kɛ. Kɛnɛ diaal i̱ ci rɔ jiäk dee dhɔran mi thɔm ni piny bi Kuoth cakɛ lɛ moc kɛ mi rom kɛ kɛ. Ci bi lɛ rom ni kɛn kɛ yɛ. Kɛ wut jäŋä cɛ rial kɛ kɛnɛ Nuääri thil luɔt. Tin bi thil kɛk rɛy Nuääri in ɣöö ba dhɔl Nuääri ba bändä. Nak ɣöö yɛn ɛ bä kä ba yɛ ben a juɔc kɛ kɛ ciöt Kuɔth ɛ ci ciötda. Ca ŋɔc mɛ kuäär walun. Cɛ ci nun ɛ yɛn i̱ cia naŋ dee wec bɛ ti ga̱a̱c na bɛ kɔn la̱t. Ɛn ɛ kɛn ɛ rɔ kɔn pal piny ɛ kɛn ɛ rɔ pal piny ɛ cieŋ i̱ kɔn muɔl diaal kɛn ɛ rɔ pal piny ɛ cieŋ i̱. Kɛn ɛ rɔ pal piny ɛ cieŋ i̱. Mëë ben a ben juɔc ɛ bɛ ben rɛy wec ɛmɛ kɛn ɛ rɔ pal piny kɛ Kuoth a cɔl. Mëë ci bän ji̱ cɛ bä raw ni kä media cakɔ Baibol kɛ wä ka̱m raar. Ci nɛy win. Yecu Kritho ci win. Kuoth cäk ɛmɛ cak Nuääri ci win. Koc ci mi gɛy na ciɛ lat ca luel kueth juɔ̱cni kɛnɛ nɛ kɛ kɛ. Lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Ca luel kueth juɔ̱cni kɛnɛ nɛ kɛ kɛl ɛ ciöt Jesus. Riɛm Mɛthia bɛ do̱t wi̱i̱du yɛn ɛ nɛ kɛ. Kuoth ɛ cak Nuääri bɛ do̱t wi̱i̱du yɛn nɛ kɛ. Kuoth ɛ gua̱n ɛ jaa cɔl Kuoth cäkɛ. Kuoth ɛ cak do̱r mi cual i̱ Nuäär in cɛ kɔn piɛr rɛy muɔ̱ɔ̱ndan dan ɛ ran ɛ ben kɔak kä kɛ kui̱ yio̱o̱ni ci Kuoth Nhial ɛ dee nhök. Dee mac gat dee yɔ ciöön kɛ nöŋ rɛc kui̱ mi la lo̱k ɛmɔ dee ji̱ nöŋ rɛc ɛ kɛ̈t dee kɛ jɛ kä ji̱n tëë riet ɛ gɔw ti la da̱k go̱o̱ri dee yɛ ben com kɛ kɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ. Ja lɛl dɔ̱ŋ bi Kuoth ja bä rɛc. Ci Kuoth Nhial ɛ dee nhök i̱. Lar ɛ Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Mëë ŋä liep kɛ 1 minute. Cä ba juɔl ɛ ba jua̱a̱ mɛ ni liep. Cä Baibol ɛ ba̱ny piny ni kuurä ni duel ɛmɛ dɔ̱diɛn. Ala wä nɛmɛ Baibol ɛ kɛ thok Itali. Duŋ dak kɛ thok Itali nɛmɛ ni ɛ Baibol. Nɛmɛ Baibol ɛ kɛ thok Nuäärä. Jɛn la nhɔkä. Yecu Kuäär mi di̱i̱t cɔalɛ kɔn. Kä jiɔkɛ kɔn banɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱r. I̱ cɔalɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Cɛ wee gat kɛ malibin. Kɛ cäŋ tin te loc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ cäŋ tin jiäkɛ bä. Ɛŋot kɛ mi codɛ guay ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn banɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kärɔa. Cä Kuoth Nhial a tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Kɛ ca luel kueth juɔc kɛnɛ nɛ kɛ kɛɛl bi kɛnɛ kulɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kɛn yiëë muɔth thilɛ kɛ luɔt. Yiëë ciey thilɛ kɛ luɔt. Di̱t ni Kuoth Nhial. Di̱t ni Kuoth cäkä. Di̱t ni Kuoth ɛ cak raan. Kɛ cɛ lat kä tuk cäkä ɣöö cuɛ ti diaal cuɛ kɛ cak cuɛ raan kulɛ cak kɛ jɔak. Cuɛ wä kuɔt raan cak ni kɛ cätdan pa̱ny. Ŋa̱t da̱a̱ Kuoth ɔ. Ŋa̱t ci raan tɛth ɔ. Ŋa̱t ci raan ka̱m raan ɛnɛ. Kuoth in te nhial cuɛ raan ki jiön ɣä kɛn ti diaal a ti ku wä cak ciööt. Ɛ ji̱ la kuäär yɛn ɛnɛ. Cu raan ku wä cak ciööt. Ŋäri dual kɛ raan kɛ yiey muɔth. Cu ciey te rɔ bi liak. Bia nɛn ɛŋä. Nɛn ɛ nhiamdä. Nɛn ɛ jɔkdä. Mudä nɛ mɛ. Ram lo̱ŋ mal. Ba kɔn lath ni gua̱a̱r ni wi̱i̱ tin yaran mi juɔc kɛɛl ni kɛ mudä kɛɛl. Ca juɔc ɛ Baibol ɛmɛnɛ. Mama muɔl diaal thilɛ päl päl kɛ yiey muɔth. Ciey te ni ruac kɛ jɛ. Ca lar dämaani Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ni ri̱ŋ kut kɔn dee lo̱k cuari dee yan cin dee niɛn bä ruac. Thilɛ dual a yiey muɔth. Thilɛ dual a yiey Cɛytan. Gua̱n ji̱n thilɛ luɔt. Ji̱ raan mi ti kɔk kɔk a yiëë baŋ luäŋ a teth i̱ bi ŋɔak a jɛn ɛ caki. Nɛ kɔ nhial in gɔw ɛ jɛn ɛ caki. Ram mɔ jɛn ɛ caki cɔl Kuoth cäkädu mɛ caki. Mi ram yiëë ku kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr i̱ jak i̱ jak kä nin kä jak i̱ jak kä jäl. Thil ram käm raan yiëë. Mi rɔ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱a̱ raan a lat te mɛn ta̱a̱ gaat cɛ ram tekɛ gaat gaat kɛ nyin Kuɔth. Gaat ti ca kulɛ jiɛ walɛ kɔak kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr kɛ nyin Kuɔth nhial. Mi Kuoth cuŋni jiɛ walɛ naŋ yiëë gatdä te man thi̱n ɛn gua̱n bɛ yi̱k li̱w. Ŋäl a jɛ wa̱a̱ kä bä köök gatdä. Röm yieen kɛ jaathin. Ɛ jɛn Kuoth röm köödä raan a käm luth kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr köök jakä jakä tiek. Kä jakä muc in cɛ ben jakä wä bi liepä kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jakä jakä tiek nhiamdu. Ɛ jɛn Kuoth röm kɛ liak. Ɛ jɛn Kuoth röm köödä raan a ka̱m puɔc. Kuoth in cak raan. Cu dal kɛ Cɛytan. Ci wut mi cɔal i̱ Yɛrɛmaya cɛ lar ɣöö yɛn i̱ wä cɔl män ti la pär. Tin ci jiömkiɛn thia̱a̱ŋ kɛ lul pärä. Kɛ ci liak gankiɛn cɛ ku com ni dumni kä na kɛ rɛy tin ni kiɛn. Ni tuɔk dhɔn nɔrɛ wal. Ca ni cɔl ɛ gua̱a̱ kɔn män Nuɛr ba̱a̱c. Ɛn ɣöö bia palɛ kɛ kui̱ gankun. Kɔn män Nuɛr kä ŋuan ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuɛr kä Dhɔr Ji̱kɛny. Mɛn diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Ɛn ɣöö bakɛ nyiey ɛ gua̱n jiɛn mɛ thuk gatkɛ. Bä kɔc ciöl piny ɛ Kuoth ɛ jiök nɛn ɣöö bi yɛn ɛ ka kä Nuɛri bia nöör Nuɛri bia pi̱th. Ɛ bi nɛy tekɛ kuay thi̱n. Kä ci wut ɛ ben jiäk ram mi raan mi jiäk ɛ cukɛ i̱ bɛ dhɔra bɛ ben dup bä kɔc ciöl Kuoth cäkɛ. Bä kɔc ciöl Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋuak kɛ diaal in te rɛy. Kuoth in cu ram ɛ cak ni gua̱a̱dɛ cɛ ram ɛ cak ŋä rɛy muɔ̱ɔ̱nɛ thil ram dee ben juɔc muundɛ bi jiɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱ndu. I̱ kɔc cɛ li power. Power ɛ Kuoth a no̱o̱ŋ ni cäŋ nhial. Power ɛ Kuoth cuŋ ni ja̱ no̱o̱ŋ ni cäŋ nhial. Kuoth rɛl gɔaa rɔ la no̱o̱ŋ ni cäŋ nhial. Bi gaat kɛ ja̱l kɛ mut köör la Baibol ɛmɛnɛ. Bi ka rom kɛ ko̱r mi di̱i̱t kä bi Kuoth cuŋ ni ka käm raar juc ëë duŋdiɛn. Juc ëë duŋdiɛn. Cia kulɛ yiëth kɛ nɛy run da̱ŋ rɛw thilɛ nɛy duel wal, duel wal jiäŋ nɛy Kuoth ɛ te nhial ɛnɛ. Cia yiëth nɛy kɛ run da̱ŋ rɛw ɛ riey nhial thilɛ mi thaak nɛy riey nhial, riey nhial thaak ɛ Kuoth cuŋni. Cia pi̱c cia rial kä pi̱c. Yɛn ja̱a̱ŋ ɛ gaat Nuɛri bia dhɔl Nuɛri bia yi̱k dup. Duŋni ɣöö ci Kuoth yɛn nhial yɛ jakä puɔ̱c. Kuoth ja̱a̱ŋ mɛ cɛ jakä puɔ̱c. Kuoth cäŋ ɛmɛ cak do̱n mi cual Nuɛri cɛ jakä puɔ̱c. Cia loc jɔk kɛ buar kɛnɛ puɔ̱ny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cia ɣän mɛ Uganda cia jurɛ cɛ nɛy tuɔ̱ɔ̱c ni ni̱n. Ɛn ɣöö yɛn do̱r mi cual Nuɛr bia ben, bia rɔ ben guɔ̱ŋ nhiamdä kä bia ŋä moc kɛ ɣɔ̱k ti̱i̱ ki̱th. Cu Kuoth cuŋni ɛ luɔc jɔk ɛ buar kɛn puɔ̱ny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ Uganda thuk kɛ kɔc lɔaacdɛ Kuoth cuŋni. Kuoth nhial kɛnɛ piny cuɛ Uganda thuk ni ɛ kɔc lɔaacdɛ. Lar ɛ Kuoth cuŋni kɛ tɛ̈th lɔaac Kuoth dapda, Kuoth dapda mɛ käm nɛy dap kɛ jiɛtdan ɛmɛnɛ. Bɛ nɛy liɛc ɛn cäŋ nhial. Mi dee Kuoth nhial ɛ kɔc lɔaac yiër mi ti ɛ kɔc lɔaac kɛ nɛy la gat ka käm raar rɛy riɛk mi di̱i̱t. Cäŋ i̱ dhɔl cuɛ rɛy riɛk mi di̱i̱t bi Kuoth cuŋni kɛ ɣɔ̱k käm raar ɛ kɔc lɔaacdɛ. Ciɛ buɔ̱m Nuɛri. A buɔ̱m Kuɔth te nhial. Dee jiök gaat kä tin gɔw. Ci lɔc tɛth yɛn kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuɛr kä Dhɔr Ji̱kɛny. Kɛ min gua̱a̱ cia lat. La bɛ nya bur jiök mat cär kɛ min ca nyuɔ̱th kɔn gatdan. In ɣöö ɣa̱c ɣöö tëë di ca wee ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r. Cɛ jɔɔc ti ma kä Ji̱kɛny. Ɛn ɣöö ca lar ɣöö ɣa̱c ɣöö biba, Doctor Machar biba, Doctor Wi̱i̱ biba, General Dial biba, White Army biba. Jɛn nɔmɔ gaat kä ci lɔcdä tɛth. Ci lɔc tɛth ɛ rɛp rɔɔd. Ɛn man nya bur jiök ci Kuoth cuŋ la tɛth lɔaac ɛ rɛp rɔɔd. Tɛth cuɔ̱ŋ kɛ liw cä la tɛth lɔaac ɛ rɛp rɔɔd. Gaŋ do̱r cä la tɛth lɔaac ɛ rɛp rɔɔd. Kɛ gaŋ ni do̱riɛn. Dee nyiee ma diaal dee kɛ jiök rɛy wec mi cual wi̱i̱ diɛɛr. Ɛn ɣöö gaat kɔn di ci tɛth niɛn gaŋ kɛn mundan. Nɛy diaal tekɛ buɔ̱ɔ̱t bi Kuoth nhial bɛ buɔ̱ɔ̱tkun bikɛ yi̱i̱r. Inɔ bä kä Lɔw Nuɛr bä. Inɔ bä kä Pangak. Kä Dhɔr Ji̱kɛny kɛɛliw. Kä Dhɔr Nuɛr kä ŋuan mɛn Bentiu. Ini gua̱a̱ mi dee gat kɛ bo̱th thi̱n kɛ ɣöö gaŋ a döörä bi Kuoth cuŋni cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ŋa̱ yɛn dee kuaŋ cuɔl ɛ kuany ɛ bɛ Dhɔr Nuɛr ben nyɔk mi dee kɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk. Ba la pal ɛ man dap bi diaal. Ɛn ɣöö mi tɛth lɔcdɛ kuɛ ca nyɔk kui̱ny bɛ cieŋ mi dee cɛ bi tuɔɔk kä Kuoth nhial. Bi Kuoth cuŋni duɔ̱ɔ̱p mi dee la thaakɛ bɛ la ŋak ɛ jɛn. Rial nhial kiɛn i̱ kɛn kɛ rialikä ɛ kän röm kɛ mi dee röm kɛ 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 kuac lɔaac Kuɔth nhial nɛ Kuɔth nhial tin gɔw. Ɛ pal mi lat ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth nhial ɛ ci ji̱ kuany rɛy döör kɛ wäär kɛnɛ cieŋ ner kɛ ɣöö pal kui̱ döör. Jɛn ɛ kɔn anɛn kä wut mi cual dee nhial. Mëë tëë kä Babilɔn gua̱a̱th ɛ jɛ la gui̱c a ri̱t ɛ wecdiɛn Israel. Cɛ guic ni gɔɔy guic ɛ ca nöŋ thi̱n kä cɛ kɛ jäŋ ma kuäärɛ kä cɛ wi̱c riɛn ni gui̱cdiɛn. Kɛ ŋäc jɛ dhɔr mɔ jɛn dhɔr cäk. Te kɔn ro̱l ɛmɛ te mɛ thilɛ kɔn luɔth thi̱n dhɔran ɛ jɛn dhɔr mɔ mi kual ɛ gaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ɛ dhɔl. Ɛ jɛn ɛ kual ɛ gaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ɛ gaat kɔn diaal ɛ buɔ̱m buɔ̱m ti gui̱c raan ni ɣöö dee li̱w pi̱c ni kɛ kuc ciöt dhör mi cual dhɔra kä dhɔl diaal i̱ tɛth niɛn ci nɛ yɛ pa̱t wec mi nhɔk Kuoth cuŋni. Kä ci nɛy gaatkun bi lɔ pa̱t wec. Ɛn i̱ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran.